Sebuah bukit di seberang hutan larangan dengan batang cemara dikelilingi perkebunan kopi. Jauh tersuruk dalam keheningan belantara rimba gunung. Kita menyebutnya Bukit Lelembut di kaki Gunung Manglayang. Aku datang setelah 18 tahun meninggalkan desa. Masihkah engkau mengingat tempat itu, Hana? Ketika tiba senja, sinar matahari yang lembut dan hangat menyungkupi puncak bukit. Daun-daunan dan rumputan basah oleh embun yang merendah mendekap lembah. Di antara bukit kita kerap berlarian, memetik bunga-bunga beragam warna, kemudian menghanyutkan di aliran air di sepanjang lembah. Terkadang kita mendengar suara-suara aneh menggema, tapi tak pernah kita hiraukan bayangan putih itu ikut menari-nari bertelanjang kaki, mengikuti air yang berputar, ditimpa arus sungai jernih, sejernih telaga di matamu. Aku menghirup dalam-dalam udara di sini, berharap menemukan harum tubuhmu. Namun yang aku temukan hanyalah bau lumut dan tanah basah. Begitu pekat, aku menuju bagian dapur kopi, tempat tungku petani beristirahat. Tumpukan debu bekas pembakaran mengendap di sisi tungku, nyaris membatu. Aku menyibak pintu belakang yang menghadap ke puncak Bukit Lelembut. Engkau bercerita tentang ayah dan ibumu yang ikut memetik biji kopi bila tiba musim panen. Mereka juga menanam dan merawat pohon di atas bukit itu di pedalaman rimba, bersama petani kopi yang diupah setiap minggunya. Tempat pohon-pohon berlumut dan hutan berkabut senantiasa menyimpan musim hujan yang manis, semanis kopi yang pernah dihidangkan kepadaku. Kelak engkau dan aku juga akan menanam, merawat pohon-pohon sebagai sepasang peladang, bukan? Ujarmu suatu kali. Rumahmu jauh di atas bukit, berdinding juga beratap seperti rumah orang-orang kota. Tanahnya menumbuhkan bermacam umbi-umbian, sayur mayur, kopi, kayu manis, aneka rempah. Segala yang tumbuh menjadikan tanah ladang kami lebih harum dari sekedar aroma kopi yang matang, ujarmu. Ketika tengah duduk bersimpuh di antara tumpukan kayu bakar, engkau kisahkan padaku, tiap kali senja turun ke lembah, pucuk-pucuk pepohonan berlinang cahaya merah jingga, harum aneka bunga menyeruak di udara, menebarkan aroma magis seperti untaian mantra yang dikirim lewat angin, menyesap kehangat darahmu. Itulah saat di mana gerbang di antara dunia kita dengan dunia para penduduk alam lelembut saling terhubung. Gerbang menuju negeri makhluk sakral tak kasat mata, penjaga rimba raya. Jika engkau menemukan tempat yang senantiasa terlihat bersih, tiada dedaunan jatuh di tanah, juga terlihat beragam bunga tumbuh mekar dengan keindahan yang tak pernah engkau lihat sebelumnya, maka janganlah engkau coba memetiknya. Bisa jadi itu adalah taman milik penduduk negeri Lelembut. Engkau tak boleh memetiknya, atau engkau akan dibawa ke kampung mereka untuk kemudian terlupa jalan pulang. Engkau memperingatkan aku. Masih kuingat ketika orang-orang dari kota itu menghadang kaum peladang di rimba ini. Engkau bagai pendekar wanita yang berani menghalau mereka. Ayah dan ibumu menolak saat disodori beberapa lembar kertas untuk ditandatangani dan memilih meneruskan tradisi leluhurmu. Sementara ayah dan ibuku memilih pindah ke kota setelah didesak dengan beberapa keping emas kala itu. Aku yang terpaksa mengikuti ayah dan ibuku pindah ke kota agar terhindar dari masalah. Sementara ayah dan ibumu memilih bertahan di Bukit Lelembut, tempat terakhir kali kita bertemu. Seperti ada cahaya yang padam dalam diriku. Aku meninggalkan pondok ini, kemudian melangkah menuju setapak tanah yang di sisi kiri kanannya merimbun tumbuhan semak, nyaris menutupi jalan ini, seakan mempertegas jalur ini sudah lama tak dilewati. Aku berjalan dengan langkah pelan sambil menyibak belukar yang merambat itu dengan hati-hati. Aku terus menyusuri setapak yang mulai mendaki. Di puncak bukit sana, dahan-dahan cemara melambai-lambai seperti memanggil diriku.
Sebentar lagi, warna-warna itu bakal memudar di lumat pekat malam. Aku tidak peduli bakal sekelam apa warna malam di tengah rimba begini. Kenangan tentangmu yang menyala di kepala menjadi cahaya yang terus menuntun langkahku. Aku terus saja berjalan, berharap bisa menemukan jejak-jejak tersisa dari masa lampau, sebelum pusaran waktu mengelupas paksa kenangan itu dari ingatanku. Angin gunung yang lembut melewatiku, membawa harum bunga entah dari taman yang mana. Aku menghirup dalam-dalam hingga kurasakan langkahku kian ringan. Meskipun setapak ini makin menanjak menuju puncak, kemudian tiba ke jalur yang cukup landai, pertanda bahwa tak lama lagi aku bakal memasuki kawasan hutan larangan. Tempat Hana menghilang, tempat pohon-pohon purba berusia ratusan tahun berderet kokoh, bagai barisan para penjaga rimba. Tumbuhan semak perdu mencuatkan bebunga aneka warna, menjalari tebing-tebing, merambati batang kayu tua berlumut. Demikian semestinya yang kutemui, namun pada kenyataannya yang kutemukan hanya tunggul-tunggul kayu ilalang mencuat bagai deduri dan gemertak ranting kering yang terpijak. Hutan yang tak kukenali, meski masih kutemukan beberapa batang kopi dengan buah yang membusuk di tanah. Bulir-bulir kopi yang jatuh sendiri menemui takdirnya yang sunyi. Hana, aku kenang engkau sebagai gadis kopi manis dengan langkah lincah. Senyum yang menebar aroma kopi, rambutmu ilalang menari di tiup angin gunung. Jemarimu lembut, walau dahan-dahan terkadang mengoyak kebayamu. Tempat diriku bebas menjadi pangeran lembah lembut yang dikitari kelebatan putih penunggu rimba, menari bersama angin gunung. Bergemerisik seperti bisik napasmu saat kulumat lembut bibirmu. Kenapa baru sekarang aku menyadari betapa aku mencintai hutan ini? Betapa aku mencintaimu. Dadaku memberat disesaki sesal. Kenapa dulu aku harus pergi? Masih kuingat juga ketika suatu pagi warga desa dikejutkan dengan berita perampokan yang menimpa ayah dan ibumu. Aku mendapatkan kediamanmu porak-poranda. Ayah dan ibumu telungkup bersimbah darah. Dan banyak kejanggalan di perampokan rumahmu dengan banyak alibi yang tak dapat dimengerti. Namun aku tak menemukan dirimu, kususuri semua lembah. Entah telah sampai di rimba yang mana engkau menghilang seperti ditelan kabut gunung. Udara yang kuhirup membawa bau pohon-pohon sekarat, matahari bersinar garang, dan tangan-tangan serakah menembar celaka di hutan-hutan. Alangkah malangnya diriku, kembali ke tempat ini hanya untuk mengucapkan selamat tinggal. Namun setelah sampai di sini, rasanya aku tak ingin kembali ke kota lagi. Pengembaraanku pada larut senja ini seperti perjalanan menuju masa lalu. Setapak di hadapanku perlahan terbungkus halimun, memangkas jarak pandang, embun berguguran, membikin gigil belulang. Angin berkesiur mengempas dedaunan di antara keriuhan itu. Seperti ku dengar sesuara, entah bisikan siapa, terngiang kisah-kisahmu di kepalaku. Saat engkau telah dipilih menjadi tamu di kerajaan lembut, langkah-langkahmu akan dihela ke sebuah setapak yang bahkan tak pernah engkau bayangkan sebelumnya. Engkau tak akan menyadarinya sampai matamu dibuat takjub menyaksikan kemegahan dan kilauan cahaya indah yang mengerdip dari tiang-tiang istananya. Malam menjulurkan jubah kelamnya. Kabut perlahan tersibak. Aku melangkah di antara bayang ranting yang menari di tanah ladang, ditimpa cahaya perak rembulan. Bintang-bintang di atasku membentang bagai selendang bertabur intan. Di antara pekat malam seperti kusaksikan siluet tubuhmu. Tangkai-tangkai rumputan yang menari di terpa angin menjelma menjadi helaian rambutmu. Tergerai menutupi wajahmu yang menunduk. Hana, engkaukah itu? Perlahan engkau mengangkat wajahmu. Masih cantik walau 18 tahun aku tak menemuimu. Sepasang mata menjadi binar, memancarkan cahaya teduh, memijari lorong-lorong gelap di jiwaku. Mata jiwaku menyala seketika aku melihat gerbang sebuah kerajaan terbuka. Engkau telah duduk di sana.
singgasana kosong belaka. Benarkah engkau tengah menantiku untuk duduk bersanding denganmu di situ? Dengan sekuat dayaku ayun langkah menujumu. Tubuhku yang ringan bergemerisik diterpa angin kering musim kemarau. Aku merentangkan tangan-tangan ke arahmu. Engkau tetap diam di situ. Aku dengar gemuruh yang entah dari mana datangnya. Binar di matamu mulai menitik air dan terus mengalir dari bola mata indahmu. Aku melihat sosok-sosok tangan bidadari putih mengelilinginya, menjelma menjadi bunga yang melayang di udara, jatuh di rambut ilalang, menyentuh dahan-dahan. Andai saja bisa kuhujankan air mataku, aku akan menangis mengalahkan embun malam yang melingkari tubuhmu. Andai saja aku berhasil mencapai gerbang negeri kayangan itu, andai saja aku bisa bersanding denganmu di singgasana itu, maka aku tak akan pernah keluar lagi dari tempat ini. Tak akan pernah kubiarkan engkau pergi selamanya. Kini ingatanku serasa tak mampu lagi menampung segala kenangan tentang hari itu. Hana, suara mesin dan alat berat yang meraung-raung saat mengeruk perut bukit, roda-roda raksasa yang melindas lahan bekas ladang-ladang kopi, bekas hutan dan padang ilalang yang terbakar, dan aku terperangkap dalam sebuah ruang, sibuk mengurusi kertas sertifikat. Tanah-tanah yang dulunya diwarisi dan dijaga turun-temurun kini mesti diberi status yang jelas oleh negara, status yang tertulis di kertas. Mereka mengukur tanah-tanah ladang itu, membuatkan sertifikat, kemudian meminta para peladang itu menjualnya kepada mereka. Jalan-jalan besar akan dibangun, jalan yang membelah rimba, rimba yang menyimpan kisah. Mungkin juga akan sampai pada hutan larangan tempat dirimu sekarang tinggal. Selamanya, selamanya.